Violénsia soru feto no labarik feto kontinua aas rai-laran, maske Timor-Leste ukun an tinan 20 resin ona. Portavós FOKUPERS, Lúcia Fátima da Silva, liuhusi konferénsia imprensa, kuarta-feira, loron 27 fulan Novembru tinan 2024. Lúcia hateten, violénsia ba feto kontinua buras iha rai-laran, no tuir relatóriu SEGA ne'ebé rejistu, feto liu 800 mak hetan violasaun seksuál durante tempu okupasaun husi tinan 1975 to'o tinan 1999, no feto kontinua sai vítima maske Timor-Leste ukun an ona. Violénsia ba feto kontinua buras iha ita rai. Okupasaun hotu, maibé kanek sira seidauk maran. Kanek sira seluk mosu tan. Feto nafatin mak sai vítima ba violénsia. Relatóriu SEGA rejista feto liu 800 hetan ona violasaun seksuál durante tempu okupasaun iha tinan 1975 até 1999. Depois de ukun an, situasaun violénsia sei kontinua hafalun feto no labarik feto nia moris. 33% feto ho idade 15 até 49 esperiénsia ona violénsia husi sira-nia parseiru moris. Violénsia ne'e la'ós de'it akontese ba feto adultu. Maibé, feto hasoru violénsia hahú kedas husi bainhira sei labarik. Iha dadus Demographic Health Survey hatudu mós 66% feto hetan ona esperiénsia abuzu fíziku. No 24% feto hetan esperiénsia abuzu seksuál bainhira sei labarik. Violénsia hasoru feto no labarik feto kontinua aas. Retratu sira-ne'e hatudu momoos situasaun problema sosiál boot ne'ebé todan iha feto nia moris. Liuhusi meiu ida-ne'e, iha ámbitu kampaña loron 16, ativizmu kontra violénsia hasoru feto no labarik feto, FOKUPERS bolu nafatin ita hotu-hotu nia atensaun. Atu ita hotu hamutuk halo mudansa ba Timor-Leste ida ne'ebé hakribi violénsia hasoru feto no labarik feto. Ita hotu nia responsabilidade hodi halo asaun ki'ik ne'ebé bele kontribui ba pás iha família, sosiedade no nasaun, hodi hatete no halo hamutuk mudansa. Hamutuk ba mudansa liuhusi muda liafuan, atitude no hahalok ne'ebé suporta violénsia. Hamutuk ba mudansa, kumpre vítima sira-nia direitu, hodi asegura vítima sira iha asesu lalais no adekuadu ba servisu rekuperasaun, akompañamentu legál no justisa. Hamutuk ba mudansa, hapara impunidade, ezije responsabilidade ba autór violénsia sira. Hamutuk ba mudansa, estabelese toleránsia zero ba violénsia hasoru feto no labarik feto sira. No iha pursentu 33, feto ho tinan 15 to'o tinan 49, mak esperiénsia ona violénsia husi sira-nia parseiru, no violénsia la'ós de'it akontese ba feto adultu, maibé hahú kedas husi labarik sei ki'ik. Nune'e iha ámbitu kampaña loron 16, ativizmu kontra violénsia feto no labarik feto, FOKUPERS bolu ema hotu nia atensaun atu hamutuk halo mudansa ba Timor-Leste ne'ebé hakribi violénsia hasoru feto no labarik feto. Hodi halo asaun ba mudansa muda liafuan, atitude no hahalok ne'ebé suporta violénsia, kumpre vítima sira-nia direitu, hapara impunidade, estabelese toleránsia zero ba violénsia hasoru feto, no mudansa seluk tan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.